Gaeilge a haon, seachtain a ceathair. Na hibhreacha. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a deich. Na hibhreacha. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a deich. Fáilte, 100,000 fáilte, díogad, díos muragad, díos muragad is pádraig, cé tusa, is mise. Conas atá tú, tá mé go maith, níl mé go dona, níl mé ach réasúnta gur magad. Cé tusa, is mise, cad is anamdat. Is anam dom. Cé as tú, is as Mericá mé, is as éireann mé, fáilte rót, sláinte, sláinte wa, slán, slán a bhaile. Cé é sin, sin é Albert Pujols. Cé hí sin, sin í Hillary Clinton. Cé tusa, is mise. Blá, taracór, balún air, bábóg, bóchal, sióg, úl, monkey, cailín, banana, íosc, féileacán. Tá mé, tá tú, tá sé, tá sí, tá muid, tá sibh, tá siad. Tá mé ag ithe, tá mé ag ól, tá mé ag léamh, tá mé ag scríobh, tá mé ag obair. Níl mé, níl tú, níl sé, níl sí, níl muid, níl sibh, níl siad. Níl mé ag obair, níl sé ag ithe. An bhfuil mé, an bhfuil tú, an bhfuil sé, an bhfuil sí, an bhfuil muid, an bhfuil sibh, an bhfuil siad. An bhfuil mé, an bhfuil tú fuair, an bhfuil máire san Idáil, an bhfuil muid sa Gearmáin, an bhfuil sibh san Eorp, an bhfuil siad san Afraic.